жек қатты сұрап тұрғаны. Сол, ал кім қарадың осы жерде? Бар ма? Қол көтерші. Сен ба? Ай, бітті ма? На, қаратаудан бір қыз алып қашып барады ғой, бір жігітті. Қаратаудан қыз алып қашып барады ғой, жер кезде. Ана қыз, ай, машина көтеріп отырды ғой. Ал қашқа дейді, деп айдап барады. Ал қыз жер болса қонып кетті. Кішкентай стол, кішкентай кілем. Алдарыңызда бүгінгі бөлмектің концертінде бір ерекше көрініс. Фокусник Таубеков Талапов деген бір нәрсе. Талап шабалай қойып қойыңдаршы, қош келдіңіз.